Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya aññí onorár sámne Myanmar New Curriculum, Grade 6, History, Unit 2, Part 3 loiyóre házir óiyi. Aziya añára saiyúm de só kelasór tammáiyoré saiyúm, အခန်း 9 သင်ခန်းစာ 3 စာမျက်နှာ 9. Aziya añára saiyúm de AD 8 razúttu lóti AD 9 razú foijjónto ekkán thon accíl, e thonor nanoré ki hoón hoilé Bítanu Miu hoiyóre accíl. E Bítanu Miu enár mazé Piu hoiyóre za hodún koum accíl, koum inín táito. E Bítanu Miu yián hoçé accíl hoilé Muggói Dhaing, ehón mazé Muggói Dhaing asé de yiánor mazé accíl. Toi añára yiánor sombonde saiyúm. မြန်မာနိုင်ငံတွင် ရှေးဦး ပေါ်ထွန်းခဲ့သော ပျူ မြို့ပြနိုင်ငံ ဖြစ်သည့် ဘိသနုမြို့ သည် မကွေးတိုင်း ဒေသကြီး သံတွင်းကြီး မြို့ ၏ အနောက်မြောက်ဘက် 8 မိုင် အကွာ ယင်းချောင်းလွင်ပြင်တွင် တည်ရှိသည်။ မြန်မာနိုင်ငံတွင် Bormár decór mazé ရှေးဦး, ရှေး mani age, yar, ရှေးဦး mani yar age, fotóme fotóme, ebbe agottún, ဦး mani au assa, fotóme, ပေါ်ထွန်းခဲ့သော ói accíl de, ပေါ်ထွန်းခဲ့သော mani ói accíl de, ပျူ, Piu koum ókkolor မြို့ပြနိုင်ငံ ဖြစ်သည်, endilla ekkán မြို့ပြနိုင်ငံ accíl, thon hísafe dec accíl honnán, Bítanu Miu hoódde nán, thon hísafe tarálla Piu koum ókkololla dec ói accíl. Buzí faijjó bóli acá gorír. မြန်မာနိုင်ငံတွင် Bormár decór mazé ရှေးဦး fotóme fotóme, yar fotóme fotóme ပေါ်ထွန်းခဲ့သော ói accíl de ပျူ မြို့ပြနိုင်ငံ ဖြစ်သည်, Piu koum ókkolor thon hísafe dec accíl de Bítanu Miu hoódde nán. Bítanu Miu zi, Bítanu Miu zennán asé hoór, e thon ennán မကွေးတိုင်း ဒေသကြီး သံတွင်းကြီး မြို့ ၏ မကွေးတိုင်း ဒေသ zennán asé, ehón မကွေးတိုင်း zennán asé nán, သံတွင်းကြီး ၏ သံတွင်း mani faáror bútoror, သံတွင်းကြီး မြို့ ၏ သံတွင်းကြီး မြို့ hoódde e miu ennánor, သံတွင်းကြီး hoiyóre nam asé de e thon yiánor အနောက်မြောက်ဘက် fossímoddú uttore 8 မိုင် အကွာ 11 mail dure hísafe, 11 mail dure hísafe, ယင်းချောင်းလွင်ပြင်တွင် e yiánor endilla niso zagar mazé, ချောင်းလွင်ပြင် mazé, niso endilla sóra hísafe zagar mazé တည်ရှိသည် asé. Honnán asé de Bítanu Miu hoódde nán, မကွေးတိုင်း ဒေသကြီး သံတွင်းကြီး မြို့ hoódde yiánor 11 mail dure hísafe, endilla sóra hísafe nise ekkán fúainna zagar mazé asé. မြို့တည်ဆောက်ပုံမှာ e Bítanu Miu ennánor bonti cokól surot óilde, ennánor bonti óilde, structure hoódde riya bonti óilde, လေးထောင့်ပုံ ဖြစ်ပြီး လေးထောင့်ပုံ bóle, sair koinna. Toi añára dekír, yián sair koinna dekír. Toi yián óilde Bítanu Miur nokca ya, ennán hoódde, toi yián sair koinna dekír de no añára, toi sair koinna accíl hoódde. လေးထောင့်ပုံ ဖြစ်ပြီး sair koinna óiyore, မြို့ရိုးလေးဖက် မြို့ရိုး hoódde hotá ennán buza foribó. မြို့ရိုး mani e sairó dhagottún thon ennánore gíri de dhebal asé de inore မြို့ရိုး bóli hoó. E thon ennánor sairó dhagor dhebal ókkol bóle, sairó dhagottún, thon yiánor sairó dhagottún bóle, ကာရံထားသော mani gíra di raikké de, gíri raikké de bóle, မြို့ဖြစ်သည်. E mani မြို့ရိုး mani dhebal ókkol loiyóre gíri raikké de endilla ekkán thon. Thon accíl, zennán niki Bítanu Miu hoódde nán. ပုံ 9 ma diyé, ပုံ 9 hoilé ibáre hoódde ya, eçé diyé ze añára dekíra. Bítanu Miur sífuaré saiyúm. အဓိက စီးပွားရေး သည် hás gorí óilde sífuaré, အဓိက economic óilde yiánor, sífuaré óilde bebecá óilde, စိုက်ပျိုးရေး လုပ်ငန်း ဖြစ်ပြီး စိုက်ပျိုးရေး လုပ်ငန်း bóle. gas gusala laga de iínor has. Beca beci addíga has óilde sáipiyuye loóñe accíl. Héndilla kéti hala ókkol goittó, gula gala ókkol lagaitó, iín tin goittó hoódde sáipiyuye loóñe. Tame စည်သူမျိုးများဖြင့် ရေသွင်းစိုက်ပျိုးနည်းကို အသုံးပြုခဲ့သည်။ Tameng hoódde uán word enán buzá foribó. Tameng hoódde ရေစီးကြောင်းကို ဖြည့်ရေးဖို့ထားသော ထောင်ယူ buli hoó. Endilla sóra ókkolore ók, endilla faní aiyé dé rastaré bañdíyeré, eddá faní aiyé dé zendilla sóra ókkol, fúdinor mazé sóra ókkol bañdí féle, endilla sóra ókkolore faní aiyé dé zagaré eddá nisor faáñrottún bañdíyeré faníre usí raké dé endilla zagaré tameng buli hoó. Hotá buzí faijjó né hozane, endilla sóra ókkolore nisottún bañdíyeré faní, bañdí rakíyeré faní olíyeré, endilla kéti hala goré dé endilla zagaré, endilla faní usí raké dé, sóra ókkolor faní usí raké dé bañdíyeré íbaré tameng buli hoó. Si mani endilla fuúr uddúl goríyoré, sairó dhakottún gíra diyeré, endilla ail bañdíyeré, faní bañdí raké dé íbaré si buli hoó fuúr unnán. ထူးမျိုးများဖြင့်, ထူးမျိုး hoilé morong ókkol ere dhoóñr dhoóñr boro boro, endilla morong ókkol, faní solasol, baric óile faní solasol goré dé, endilla boddo boddo faní ókkol, nala ókkol ere hoó dé, drain ókkol ere uá. Morong ókkol loiyóre bóle, iínor faní loiyóre tameng hoó dé sórar faníre usí rakíyeré, bañdíyeré usí raké dé endilla faní, si mani sairó dhakottú bañdíyeré, fuúr uddúl goríyeré usí raké dé endilla faní, ထူးမျိုး mani morong ókkol endilla, dhoóñr dhoóñr dhefa ókkolor faní ókkol usí rakíyeré, iín loiyóre bóle, ရေသွင်းစိုက်ပျိုးနည်းကို, ရေသွင်းစိုက်ပျိုးနည်း hoó dé faní golaiyóre, kéti hala goré dé, e torika nínoré, စိုက်ပျိုးနည်း mani kéti hala torikaré bóle, အသုံးပြုခဲ့သည် estemal goré. Héen óile hoitó sádde, sórar faní ókkol usí rakíyeré endilla, baricá boro boro fuúr ókkol endilla faní rakíyeré, morong ókkolor faní loiyóre, ရေသွင်းစိုက်ပျိုးနည်း re goré, hoó dé ရေသွင်းစိုက်ပျိုးနည်း hoilé, zeilla niki faní badam gas, badam laga, endilla alu laga, moris laga, endilla kéti hala goré dé, endilla iínoré goittó hoó dé. Sai, nisottún sai. ဗိဿနိုးမြို့မှ, ဗိဿနိုးမြို့တွင်, ဗိဿနိုး thoónottún, ထုတ်ဖော်ရသော goríyoré fa dé, yíanor mani meçi sisi seppa goríyoré fa dé, မြေအူများ, မြေအူ hoilé, siyó ókkol, meitta gór ókkol, iínoré မြေအူ buli hoó. တိမ်ထည်ပစ္စည်းများ, တိမ်ထည်ပစ္စည်း hoilé meçittú gorí fa dé sis ókkol. Siyó ókkol de meçi loi bana dé tola buli hoó. ထုတ်ဖော်ရရှိသော, ပစ္စည်း seppa dé juduwa. မြေအူ, ar တိမ်ထည်ပစ္စည်း mani endilla meçi bútottún endilla luwa loiyóre endilla cúna candi ókkol gorí fa dé endilla sis bútore တိမ်ထည်ပစ္စည်း buli hoó iín ókkol. ခြေလက်ခုပ်နဲ့, ခြေလက်ခုပ် hoilé átor háru, fitolor átor háru ókkol, átor mazé de háru ókkol, ခြေရှူများ, ခြေ hoó dé át mani fitolor, ရှူ hoó dé zúnzuni. Mani bel eriya zúnzuni ókkol, fitolor zúnzuni ókkol, အဆောက်အအုံကြီးများသည်, ar boro boro, boro အဆောက်အအုံ ókkol, kuthá áthi ókkolore, ပျိုတို့၏, ပျို hoó dé koum iínor, ပျိုတို့၏ mani ပျိုလူမျိုးတို့၏, ပျို hoó dé koum iínor bóle, ဗိသုကာနဲ့, ဗိသုကာ hoilé átor elóm, mistiri has eriya ek kisimor átor elóm, ဗိသုကာ hoilé mistiri has bóle, လက်မှု, လက်မှု mani átor ham, အတတ်ပညာများ, အတတ်ပညာများ mani átor elóm, အတတ်ပညာ átor, အတတ်ပညာ hoó dé cíkka elóm. Te átor bidda eriya, átor elóm ókkol bóle, ကျွမ်းကျင် mani mochúr hísafe, ကျွမ်းကျင် mani tojurba hísafe, beca beci tojurba asé dé, barik goríyeré, skillful hísafe, တတ်မြောက်မှုကို cíkke dé ennánore, ဖော်ပြနေသည် dahár. Hoçé dahár hoilé ပုံသုံး ma dahár eriya. Añára ပုံသုံး yar mazé añára dahái farir. Yián ဗိသုကာမြို့ mazé yar age iín ókkol banaitó deriya. Toi iín dahá deriya. India နိုင်ငံလည်းသော India dec dó ကုန်သွယ်ဆက်ဆံရေးမှာ India dec loiyóre, ကုန်သွယ်ဆက်ဆံရေးမှာ mani endilla códuri bebsa ókkol goittó de, malfottor ókkolor códuri ókkol goittó de enti. Mani Bormar mal India loi zaitó, India ttu kessú aintó, endilla gorí ကုန်သွယ်ဆက်ဆံရေး ókkol goittó de, códuri bebsa goittó de enti. ရောက်ရှိ ဖြစ်နေလာသည်။ ရောက်ရှိ ဖြစ်နေလာသည် mani enti aiccé de, enti foóñsi aiccé de. Enti India နိုင်ငံ ttún foóñsi aiccíl de. Tiwa, Tiwa hoódde လူမျိုး, iín koumor nam. Tiwa hoódde koum iín óddo. Bitanu, Bitanu hoódde koum ennín bóle. Neku, Neku kwe muna. Neku kwe mani ne mani jin fuñzitón hoódde. Neku kwe mu hoóre jin fuñzitó, jinoré manitó. Worship goittó de, jin ókkoloré worship goittó, tarfore ဗုဒ္ဓဘာသာတို့ကို Buddhist dórmoré ယုံကြည်သက်ဝင်ခဲ့ကြသည်။ Buddhist dórmoré maintó. Tarár religion accíl de Buddhist dórmo accíl, en hoódde. Nisottún sai añára ya Bitanu မျိုးကို Bitanu မျိုးre, Bitanu thonoré ခိုင်မာသော mojbut de, ခိုင်မာသော mane dórmor de sokto de. မျိုး မျိုး mane thon, တိုင်း mane dhebal. Zedún dhebal ókkol asé, inore မျိုး တိုင်း hoó de, မျိုးတိုင်း ókkole bóle. ကျွန်တို့ဖြင့် ကျွန်တို့ဖြင့် mani ódode ek kisimor gír raikké de endilla sisore ကျွန် bóli hoó. ကျွန် ókkol loiyóre bóle. ထိန်းချုပ်ထားသည် bañdí raikké. ကျွန်တို့ဖြင့် ထိန်းချုပ်ရသည်။ Ennánoré abar sai añára. Bitanu မျိုးကို Bitanu hoódde thon ennánoré ခိုင်မာသော mojbut de. မျိုးတိုင်း mani thonor, thonor တိုင်း hoilé dhebal. Sairó dhagóttu gíri de dhebal loiyóre dó. ကျွန်တို့ဖြင့် ကျွန် hoódde word ennán buza foribó. ကျွန် hoilé haré hoitó sadde. ကျွန် mani မျိုးရိုး ပင်လယ်တွင် တူးဖော်ထားသော မြောင်းကြီး bóli hoó. Toi thonor sairó dhagottún kuri raikké de endilla mro ókkol, boro boro mro ókkol, endilla fanir ain ókkol, dhi ókkol, mro ókkol, iínoré ကျွန် hoódde. Mani thonor sairó dhagottú kuriyóre endilla mas fale de, endilla fanir usi raké de mro ókkol, boro boro mro ókkol, iínoré ကျွန် hoódde. တို့ဖြင့် iín loiyóre ထိန်းချုပ်ထားသည် iínoré bañdí raikké. မျိုး မျိုး zennán niki Bitanu မျိုး hoódde ennánoré. Bitanu မျိုး Bitanu hoódde thon ennánor. လူနေမှုစနစ်တွင် maincór tákar system. Maincór tákar torika óil, torika mazé. အုပ်ချုပ်သူနှင့် အုပ်ချုပ်သူ hoilé hókumot goróyar dó. Bitanu မျိုး mazé အုပ်ချုပ် gorédde, zenne niki အုပ်ချုပ် gorédde ibá dó, hókumot gorédde ibá dó. Ze manúic niki hókumot goré ibáre အုပ်ချုပ်သူ bóli hoó. E hókumot gorédde ibá dó. အုပ်ချုပ်ခံ အုပ်ချုပ် zaroré hókumot gorá zar, taráre အုပ်ချုပ်ခံ bóli hoó. E အုပ်ချုပ်ခံ လူတန်းစားတို့ ပါဝင်သည်။ အုပ်ချုပ်ခံ လူတန်းစား hoilé zararé niki hókumot gorá zar, e manúic iín ókkol ódode asé. En óile hókumot gorédde raza yó asé, e manúic ókkol ó asé hoódde. လူတန်းစား hoódde hotá ennánoré añára aró clear gorí buzíyum. လူတန်းစား hoódde kiyá hoilé, he manúic ókkolor tákar tokka mazé endilla zanoré, feçoré basibálla bóli zedún niki ham ókkol gorá foré ar maincór boniyotoré လူတန်းစား. Maincór boniyot, uggúa manúic bonte ki lage, cómaic bañdá foré, endilla dhoóñr dhoóñr óicoye mu asé, endilla iín basa foré, hodún dhoóñr dhoóñr boro boro hókumot gorí ókkol basa foré, éin လူတန်းစား bóli hoó. လူတန်းစား ပါဝင်သည် mani zedún niki manúic lage, zeto kisimor ekkán decoré sónte zeto kisimor manúic lage, iín beggún asé hoódde. Bitanu မျိုးသည် Bitanu မျိုး hoódde thon ennán BC 500 မှ BC 9 razuloti, BC 9 razuloti. 5 yazu AD atuang, 5 yazu, AD 5 yazu foijjonto Thuengka Teci kezi yián ói accíl. Eén óile BC, BC hoilé before Christian, before Christian hoité zennó niki 2029 hoór ibá no óite 200 bosór agottú lóti. AD hoilé 2029 bosór ibá 500 bosór sollíl diya. Eén óile 700 bosór foijjonto. BC hoilé before Christian, iín lamba góthona asé. BC hoóde haré? BC dó AD re zodi ki bála gorí buzíto mo hoilé, zennó niki aññí Tammaingor part 1 ore, part 1 saibá onorá, Akken Tayor part 1 sailé incállah onorá buzíba. Bitanu Miu zi, Bitanu Miu hoódde nam BC 9 yazu ma BC 9 yazu foijjonto, 9 razuttún 5 yazu AD atuang, 5 yazu AD bútore Thuengka Teci kezi accíl. Eén óile 700 bosór foijjonto ennán accíl, eén hoódde. Bitanu Miu hoódde nan. Mema Nainge atua Bormá decólla buli Kobba Amue Annai decór mirasor Seyawang, Seyawang Afi, eilla miras hísafe serangor bútore góilla asé de hísafe bóle, Potoma Sung, ebbe fotoma bóle, Teme Keyazi ót gora giyé de bóle, Cehong, Cehong mane agor, Piu Miu Pia Naingeng, Tong Naingeng Dui, e Piu koum ókkolor tinnán dec accíl de, e tinnán decór bútottún, tinnán decór bútore yiáno góilla asé, Pawan zi e Bitanu Miu hoódde ennáno góilla asé. Toi añára addíga, zene Bitanu Miu mazé banaitó de sis ókkol iín, Lamu Poiña ókkol iín banaitó diya, eçé dehír añára sóbir mazé. Addíga Aicá Miya, addíga Aicá Miya ki hoitó sadde, hás gorí ki hoitó sadde, yián mazé añára buzáibo de. Ek nombor mazé hoódde Mogói Dhain deta ji, Mogói Dhain zená deta asé, Mogói Dhain asé nanor Thonduang ji, Miu yi Thonduang ji hoiyére thon asé de ennánor, Ano Miyopa mani foscim oddo uttore, Setai Mai Akua Duin Teci zi 12 mail, 11 mail bec kom hísafe asé, 11 mail dure asé. Naiyór mazé hoódde Miu Teso Puma thonor bonti óilde, thonor nanor Pung Teddeng óilde, Ledong Pung Piabi mani sairkunna óiyore, Miu Yu Lepa mani thonor sairó dhagottún bóle, Miu mani dhebar loiyóre bóle, Karen Thazo gíri raikké de, gíri diyé de éilla bóle, Miu Pi zi éilla ekkán thon. Thon mazé hoódde, Saipiyo ye di, saipiyo ye di mani zeno ki két kola laga asé, két kolar haz mazé addíga mani saipiyo ye gora mani két kolar haz gora bóle addíga haz gorer nam bóle atta mui wenchong, atta mui mani jan fala, wenchong mani fet fala bóle. Long en PKB mani addíga na, en addíga sipor óilde saipiyo ren hoito sadduwa. Ye tuan saipiyo ni cán tong kenzi endilla ye tuan saipiyo re gore, ye tuan saipiyo hoile fani golaiyare endilla fani okkol murong okkolottun endilla sora okkolottun fani golaiyare két kola gore hodde, két keti okkol gore hodde. Le made hodde Bitanu miu duin, Bitanu tono made, Bitu kane mistiri do, lamu ate piya miya. Lamu ate piya hoile ator elom okkol, ator bidda okkol bóle. Cuen jan te miyo kezi endilla bála gori zainto. Tiwa, tiwa hodde kominin, Bitanu, Bitanu hodde kominin ne, enine, inor manúic ine bóliya, ne ku kue mu ne jinore fuzito. Bouda bata do ogu, Bouda batare Buddhist dormo bóle, yun she ta wang ke jazi ibare mainto. Bítanu miu gu, bítanu miu zenán toón asé nanóre, kaima zo mojbut de endilla, miu teddain, miu teddain hoóle, endilla dhewal ókkol loiyóre, dhewal ókkol gíra ókkol loiyóre, cundó ping, ar endilla gorí kuri kuri raikké de endilla murong ókkol loiyóre, te sou thazi bañdí raikkíl. Bítanu miu i, bítanu miu hoódde ennánor lu nemu senaima manúic tákar óilde miu óucou tuna hókumot goríyaddo óucou keñya. Óucou keñya mane zara ore niki hókumot gorá zar e manúic ín loiyaddo, pablik loiyaddo bóle, lu dhen sadu pawando, endilla manúic ókkol asé de bóle, endilla bóle óucou e sene fizi, endilla hókumot gorá. Bítanu miu zi, bítanu miu zen asé toón ennán bóle, BC 900 ma, BC 900 tún 500 AD, atúa 500 AD foijjonto thuénka kezi, thuénka kezi mane yián ói accíl. Yiántu BC haré hoór, AD haré hoór, yián zodi ki añára nobuzí dóite gile, onará playlist ot goliban, playlist ot goliyóre éçe grade 6 tommáin hoiyóre onará faiba. Toi ibár fotómor part 1 zodi ki soót dóite gile onaráttu incállah clear ói zaibou, BC haré hoór, AD haré hoór ennán. Inor explanation diya asé. Mema nenge atúa Bormá decólla buli, kobá amui annái seya wa afi potoma sunte me keya zi ce hom piu miu pia nenge to miu jui pawan zi. E Bormá decór, Bormá decór de nan duniyar fotome fotome mirasi saippá. E miu mane ekkán furan toón hísafe góilla asé der bútottu yiáno asé. Toi incállah aññí deri no óite hán la miu loire házir óir.